Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya tidak banyak panjang lebar karena acara masih banyak. Oleh sebab itu, saya atas nama ketua panitia mengucapkan ribuan maaf yang tiada terhingga apabila pelayanan kami kurang berkenan di hati bapak-bapak, baik yang datang dari luar maupun yang ada di Kuta Sangatta. Karena mana kami sebagai manusia biasa pasti terdapat kesalahan dan kehilapan. Oleh sebab itu, ulun sebagai ketua panitia dan seluruh kru panitia pelaksana Aruh Ganal ini, ulun banyak-banyak minta maaf apabila terdapat kesalahan baik yang disengaja ataupun yang tidak sengaja. Sekali lagi, saya mengucapkan mohon maaf ribuan ampun yang tiada terhingga. Sebelum saya akhiri sambutan dari saya, baiklah, saya akan melantunkan sebuah pantun. Ayo kita membeli nangka, jangan lupa membeli sukun. Ayo kita bangun Kota Sangatta yang tercinta, agar masyarakatnya ramai, damai, dan rukun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Surat keputusan Badan Pengurus Provinsi Kerukunan Bubuhan Banjar Kalimantan Timur, BPC KBBKT, Kabupaten Kutai Timur, periode 2014-2019, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan susunan Badan Pengurus Cabang Kerukunan Bubuhan Banjar Kalimantan Timur, BPC KBBKT Kabupaten Kutai Timur, periode 2014-2019. Kedua, mengangkat nama-nama yang tercantum dalam surat keputusan ini sebagai pengurus cabang Kerukunan Bubuhan Banjar Kabupaten Kutai Timur periode 2014-2019 yang legal berlandaskan anggaran dasar, anggaran rumah tangga sebagaimana tercantum dalam surat keputusan ini. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku terhitung sejak tanggal ditetapkannya dengan ketentuan bila mana di kemudian hari terdapat kekeliruan di dalam penetapan, dilakukan perbaikan dan pembahasan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Samarinda pada tanggal 10 November 2014, tertanda Doktor Insinyur Haji Erianto Lamre, MM, Ketua Umum, Haji Ahmad Jubaidi, MSi, Sekretaris Umum. Lampiran surat keputusan Badan Pengurus Provinsi Kaltim, BPC KBBKT Kutai Timur, periode 2014-2019. Dewan Pembina. Satu, Bupati Kutai Timur. Dua, Ketua DPRD Kutai Timur. Tiga, Kapolres Kutai Timur. Empat, Kejaksaan Negeri Kutai Timur. Lima, Pengadilan Negeri Kutai Timur. Enam, Pengadilan Agama Kutai Timur. Tujuh, Dandim 0909 Kutai Timur. Delapan, Danlanal Kutai Timur. Dewan Penasehat. Satu, Haji Mahyudin, ST, MM. Dua, Insinyur Haji Ismunandar, MT. Tiga, Hajah Nurbaiti Isranur. Empat, Alpian Aswad. Lima, Doktorandus Haji Aspul Anwar, MSi. Enam, Haji Mansur Mante. Tujuh, Marsidik, ST, MM. Delapan, Doktorandus Muhammad Joni. Sembilan, Haji Abdullah Pahuji, SH, M.Hum. 10, Aswandini Eka Tirta, ST, MT. 11, Haji Irawansah. 12, Johansah. 13, Doktorandus Haji Ardiansah. 14, Insinyur Haji Wijaya Rahman. 15, Doktorandus Haji Abdul Qadir. 16, Doktorandus Didi Hardiansah. 17, Nora Ramadhani, SH, M.Hum. 18, Habib Awing. 19, Kiai Haji Jairomi. 20, Haji Abdal Nanang. 21, Doktor Haji Bahrani. 22, Kiai Haji Ahmad Gapar. 23, Kiai Haji M. Suhaimi. 24, Haji Ersadi, SI. 25, Haji Hormansah. 26, Ustadz Haji Abdul Qadir. 27, Haji Daham. 28, Haji Tamrin, MS. 29, Haji Basrani. 30, Ustadz Haji Murjani. 31, Baharudin. 32, Haji Ahmad S. Abdul Ghani. 33, Haji Ramsyah. 34, Haji Sahlan. 36, Rosidi. 37, Haji Arifin. 38, Haji Sukijan Budianto. 39, Haji M. Edriani. 40, Haji Hamid. 41, Haji Arifin. 42, Arman DA. 43, Haji Fauzi. 44, Yuliansa. 45, Asmi Rosi, SI. Ulun Haji Ahmad, ulun ketua. Kepada nama-nama yang saya bacakan berikut, mohon untuk bisa mengambil tempat. Rencana. Ketua Umum Haji Sahrianur, Haji Idik, Raja Banjar Kutai Timur. Wakil Ketua Umum Guru HM Ibrahim S. Ketua Harian 1 Jaksun HR. Ketua Harian 2 Haji Edi Haryadi. Sekretaris Umum Kamsiah Rahimah Rahmiatul Islamiyah Nurhayati Endang Sri Rahayu. Kata-kata pelantikan oleh Ketua Umum KBBKT Kutai Kalimantan Timur Bapak Doktor Insinyur Haji Erianto Lamri, MM. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Saudara-saudara sekalian, pada hari ini, Minggu, tanggal 11 Januari 2015, saya lantik sebagai pengurus cabang Kerukunan Bubuhan Banjar Kabupaten Kutai Timur periode 2014-2019. Dengan semangat kayuh beimbai, gawi manuntung, waja sampai kaputing, warga Bubuhan Banjar Kutai Timur berperan aktif dan mensukseskan pembangunan di Kabupaten Kutai Timur. Tuah bumi untung banua. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi dan memberikan bimbingannya kepada saudara-saudara sekalian. Amin ya rabbal alamin. Sangatta 11 Januari 2015, Badan Pengurus Provinsi Kerukunan Bubuhan Banjar Kalimantan Timur, BPP KBBKT, Ketua Umum Haji Irianto Lamri. Penyerahan bendera pusaka KBBKT oleh Ketua Umum Provinsi kepada Ketua Umum Kabupaten Kutai Timur. Penyerahan keris pusaka sekaligus pembacaan. Pembacaan naskah Darjah Kebesaran Kesultanan Banjar oleh Pangeran Nur Yakin Mukni, didampingi oleh Ketua Umum KBBKT Provinsi, Bapak Doktor Insinyur Erianto Lamri, MM, dan didampingi oleh Bapak Wakil Bupati, Bapak Haji Ardiansyah Sulaiman. Inilah yang merupakan kebanggaan orang-orang Banjar yang kami saksikan bersama pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Darjah Kebesaran Kesultanan Banjar. Berharap rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang Mulia Sultan Haji Khairul Saleh Al Mu'tasim Billah dengan ini memberikan anugerah Saradipa kepada Yang Mulia Haji Sahyanur, Ketua KBBKT Kutai Timur atau bergelar Haji Icin. Berupa sebilah pusaka, dapur Sabukang Sari, Pamor, Awan dan Gunung Sari, Tangguh, Mataram Baru, antara abad 16 akhir dan 17 awal. Tuah, derajat tinggi dan kebijaksanaan. Dianugerahkan atas perannya dalam mengayomi dan membina hubungan masyarakat Banjar di perantauan serta melestarikan adat istiadat Banjar. Semoga kepadanya setia memegang petuah dan amanah berfaedah sepanjang masa dunia dan akhirat. Ditetapkan di Martapura, Sabtu, 10 Januari 2015 atau 20 Rabiul Awal 1436 Hijriah. Tertanda Sultan Haji Hairul Saleh Al-Mu'tasim Billah. Darjahnya kami serahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kepada Bapak Haji Icin, kami serahkan sebuah keris darjah kebesaran dari Yang Mulia Sultan Banjar Haji Hairul Saleh Al-Mu'tasim Billah. Semoga keris ini bisa digunakan untuk hal-hal kebaikan. Ya, ya, ya. Ke sini, Pak. Ke sini, Pak. Selanjutnya, penyerahan buku sejarah Kerajaan Banjar secara simbolis untuk Bapak Pangeran memberikan kepada Gubernur Kaltara dan Bapak Bupati Kutai Timur. Ini adalah kenang-kenangan buku sejarah dari Kerajaan Banjar. Semoga ini bisa dibaca dan menjadi tuntunan kita untuk mengetahui bahwa Kerajaan Banjar mempunyai keris-keris pusaka, kemudian mempunyai sejarah yang sangat luar biasa. Ucapan selamat. Ucapan selamat kepada pengurus yang dilantik. Diawali oleh Bapak Doktor Insinyur Erianto Lamri, kita silakan. Ini dari Raja Tanah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar bersemangat lah. Hidup Banjar! Hidup Banjar! Hidup Banjar! Kayuh baimbai waja sampai ka puting. Jadi mulai hujung ka hujung waja. Nah, kalau bahasa Indonesianya baja jarang. Nah. Sesuai dengan visi misi bubuhan Banjar Kutai Timur nang rakat mupakat wan manfaat bagi masyarakat Kutai Timur. Kami bubuhan Banjar Kabupaten Kutai Timur adalah sebuah paguyuban atau perkumpulan orang-orang Banjar di mana kami memiliki berbagai sumber daya manusia yang dapat diunggulkan untuk menghadapi perkembangan zaman. Maka dari itu kami akan siap bekerja sama dengan pemerintah dan pihak swasta yang ada di Kabupaten Kutai Timur, khususnya di Kalimantan pada umumnya, untuk bangsa dan negara Republik Indonesia. Dalam perjalanan KBB Kutai Timur mendapatkan sambutan dari berbagai kalangan di Kabupaten Kutai Timur. Ini semua tidak terlepas dari peran KBBKT Kutai Timur berupaya berpartisipasi aktif dalam pembangunan dan menjaga stabilitas, ketertiban, dan keamanan lingkungan. Seperti kita ketahui bersama, sesuai yang aman dan damai, kita akan lebih bergairah dalam menjalankan rutinitas masing-masing, di mana KBB Kutai Timur juga siap untuk memerangi dan memusnahkan narkoba karena sangat berbahaya bagi kehidupan manusia dan juga bisa merusak generasi muda pada saat ini. Dengan pemberantasan narkoba ini agar anak cucu kita ke depan dapat lebih aman dan tentram sesuai dengan apa yang kita harapkan. Kami juga pengurus KBBKT Kutai Timur mengharapkan pembinaan dan arahan dari berbagai pihak agar dapat menjalankan amanah dan juga bisa bermanfaat baik bagi diri kami maupun pengurus KBB Kutai Timur serta masyarakat yang ada di Kutai Timur. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Apabila ada salah dan hilap, ulun minta maaf. Ada sedikit pantun nah. Umpan mi banjur wan iwak saluang, banjur dimakan iwak haruan. Ulun ucapkan selamat datang bubuhan Banjar sabarataan. Ka Banjar makan soto babat, makan beturun benaik. Orang Banjar bukanlah yang terhebat, tapi orang Banjar siap jadi yang terbaik. Aplaus dulu. Ya. Pinang anum berangkap-rangkap, pinang tuha berundun-rundun. Apabila kami ada salah dan hilap, mohon maaf dan mohon ampun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Banjar! Hidup Banjar! Hidup Banjar! Hidup! Hidup Banjar! Hidup! Makasih lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, pagi hari ini, kita sama-sama menyaksikan pelantikan pengurus keluarga Bubuhan Banjar Kalimantan Timur, Kabupaten Kutai Timur, yang tidak hanya disambut oleh warga Bubuhan Banjar dan segenap paguyuban yang ada di Kutai Timur dan Kalimantan Timur, tetapi alhamdulillah, pagi hari ini alam juga bersahabat dengan kita. Yang biasanya hujan sampai pagi, dua hari ini terkait dengan kegiatan KBB, alhamdulillah, hujan istirahat sebentar menunggu kehadiran kita pada pagi hari ini. Kita bersyukur kepada Allah. Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, atas nama pemerintah Kutai Timur mengucapkan selamat atas dilantiknya pengurus keluarga Bubuhan Banjar Kutai Timur periode 2014-2019. Mudah-mudahan segenap pengurus mampu melaksanakan tugas membawa aspirasi masyarakat, wabil khusus Bubuhan Banjar, dan siap berdampingan membangun Kabupaten Kutai Timur bersama-sama pemerintah dan masyarakat yang lainnya. Sekali lagi, selamat kepada pengurus KBB Kutai Timur yang barusan sama-sama kita saksikan pelantikannya. Saya kira mungkin ini yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Kalau tadi baik dari sambutan ketua panitia, sambutan ketua Bubuhan Banjar menyampaikan pantun. Gayung basambut jar urang Banjar. Pantunnya sederhana saja. Ya. Tapi maknanya cari sendiri. Sirih kuning kulipat-lipat, buah manggis kubagi-bagi. Putih dan kuning hanyar kudapat, nang hitam manis aku cari lagi. Artikan sendiri lah. Pohon durian berdaun sirih. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku Ketua Umum ingin mengingatkan kita semua seberataan bahwa ketika kerukunan buhan Banjar ini dibentuk, didirikan, niat dan tujuannya adalah untuk memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa kita, untuk menjadi pilar yang terbaik bagi negara kesatuan Republik Indonesia. Karena itu, orang Banjar tidak saja harus berperan sebagai pilar budaya bagi bangsa kita, tapi juga berperan untuk terus menjadi yang terdepan bagi upaya-upaya mengajak kepada kebaikan kehidupan bangsa kita. Tidak boleh ada orang Banjar yang berniat untuk merusak persatuan dan kesatuan bangsa ini. Karena niat kita untuk bergabung dalam organisasi kerukunan ini adalah untuk membangun dan memproduksi kebaikan yang terus-menerus bagi kehidupan bangsa kita. Karena itu, orang Banjar banyak sekali yang sudah berada di mana-mana. Kerukunan Banjar ini sudah disebut kerukunan Banjar, bubuhan Banjar sedunia. Yang presidennya adalah Pak Haji Rudi Arifin, yang saat ini beliau menjabat sebagai Gubernur Kalimantan Selatan. Jadi orang Banjar tidak hanya berada di daerah asalnya, di Kalimantan Selatan, tetapi sudah menyebar di seluruh dunia. Karena orang Banjar mempunyai ciri-ciri penting yang baik. Meskipun kita tahu manusia tidak ada yang sempurna, tetapi kita adalah bagian dari bangsa ini yang punya niat yang sama untuk membangun masa depan yang lebih baik di mana pun kita berada. Kita orang Banjar di Kalimantan Timur dan di Kalimantan Utara, bisa kita katakan kita sudah ikut berpartisipasi dan menampilkan keikutsertaan kita yang baik di dalam membangun Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara ini. Karena itu, saya atas nama bubuhan Banjar dan yang hadir mengucapkan selamat ulang tahun ke-58 bagi Kalimantan Timur yang baru dirayakan 9 Januari yang lalu. Usia ke-58 ini saya kira juga banyak sekali peran orang Banjar untuk membangun dan membuat fondasi yang kuat bagi keberlanjutan Kalimantan Timur. Dan kita semua selaku warga Kalimantan Timur ikut bertanggung jawab untuk membangun Kalimantan Timur maju di 2018. Mari kita tunjukkan kinerja orang Banjar yang lebih baik untuk berpartisipasi dalam pembangunan bangsa ini. Dengan harapan-harapan itu, mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang Banjar akan terus mampu menjadi warga yang baik di mana pun berada. Dan saya berharap tidak ada perselisihan di antara kita yang tidak bisa kita selesaikan. Jangan mengedepankan emosi kita untuk menyelesaikan masalah. Karena kalau emosi dan perasaan kita kita kedepankan, justru menimbulkan masalah baru. Mari kita bangun komunikasi yang baik untuk menyelesaikan masalah. Mari kita bangun kesabaran yang kuat meskipun itu sulit. Karena masalah seberat apa pun, kalau bisa kita selesaikan dengan kesabaran, maka itu akan bisa selesai dengan baik dan tuntas. Tidak ada hal-hal yang bisa instan bisa kita capai dengan baik. Karena itu mari kita terus sabar untuk menghadapi situasi bangsa yang makin kompleks ini. Bapak dan Ibu yang terhormat, mohon maaf kalau ada hal-hal yang kurang berkenan. Saya ucapkan selamat kepada pengurus yang baru dilantik dan kepada kita semua. Mari kita terus bekerja membangun partisipasi yang makin berkualitas bagi upaya meningkatkan kesejahteraan masyarakat kita. Terima kasih atas perhatian Ibu dan Bapak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada kedua makhluk. Saya berdoa mudah-mudahan mendapat tempat yang layak di sisinya. Sebagai orang muslim, mengucapkan salam itu sunat, yang menjawab itu wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kami sebelum madihin, kita berdoa, mudah-mudahan yang di rumah sakit sembuh dari sakitnya, bebas dari biaya karena sudah punya BPJS. Yang belum punya jodoh, mudah-mudahan punya jodoh. Yang laki-laki, khususnya orang Banjar, yang bujangan, mudah-mudahan mendapat bini nang sugih, warisan banyak, bin tuha-tuha. Ulun pada hari ini, kalau tadi Bapak bekesah orang Banjar tu raja akal. Semalam ulun terlambat 2,5 jam di airport Banjarmasin. Handak ke sini, orang Banjar ni bakacamata begalang. Bibinian ni menyengkeng ha, nang mata duitan. Pian handak ke mana? Aku handak ke Surabaya, lalu ke Pangkalan Bun, jar. Maurus nang pesawat gugur ni pang. Nah, AirAsia aja yang apa, 8105. Pian mah dibantu apa? Macam-macam pang, jar urang, ada membantu tenaga, ada yang macam-macam. Kalau aku masalah biaya ya pang, jar. Kaget bibinian telinga. Pian di mana rumah? Kadang-kadang aku di Batulicin, kadang-kadang di Banjar. Di sini ada jua pang rumah di Benyamin Residen. Ya. Habis itu pang pian, jar, anu, ke Jakarta rancak lah. Wuh, rancak. Nang rancak mana Singapura, Malaysia pang. Gawian pian apa? Mengaramput, jar sidin. Alhamdulillah, ulun datang ke sini tadi, rupa-rupanya di Kutai Timur ni banyak jua banjir. Maka ekspor bubuhan Banjar, "Alhamdulillah, Pak Haji, assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jaku. "Pian apa di sini?" Jaku, "Ada menghibur. Kami ni handak tobat, kalau lalakian tu meninggal kaya apa?" "Oh, almarhum," jaku. Saikung pulang, "Kalau bibinian pang?" "Almarhumah." Ada nang lamak, "Kalau banci pang?" "Almanium." Tuli nih. Sakalinya batakun pulang, "Kami ti tobat sudah," jar, "di Kutai Timur. Di wadah pian di Banjar tu sambahyang Jumat hari apa?" "Hah," jar ulun. "Apa?" jar ulun. "Sambahyang Jumat hari apa?" "Sebelum Sabtu, bungul ai," jar ulun. Malam hari ini Pak Ismo tadi menelepon, Pak Jarsoni, Pak Dedi juga menelepon, "Berapa orang, John Tralala?" Ujar ulun, "Kami datang 2,5 orang." Tepuk tangan dulu buat Anang Rusliansyah, SH. Saya perkenalkan, namanya ini adalah Anang Rusliansyah, SH, MH. Seraba halus, muha halus. Sudah dipanggil ke mana-mana, kemarin dipanggil ke Jakarta, baru-baru tadi dipanggil ke Surabaya, hari ini dipanggil ke Sangatta. Saya yakin saat nanti akan dipanggil Yang Maha Kuasa. Ulun dengan Pak Irlianto tadi sudah bepadah, ini masih bujangan. Kalau ada, cariakan aja jar ulun lawan wakil bupati nang bibinian di sini, biar nang setengah pakai. Mun belaki nang kaya ini bibinian pasti untung, dijamin kada menyakiti, paling-paling manggalianan. Di antara manusia yang paling baik adalah Anang. Karena orangnya ini ulun didik, sudah 10 tahun bergabung lawan ulun, mulai halus sampai halus. Bila ada orang menghina ikam, ikam tu nang ai endek, ikam tu jelek, sabar bauntung ai. Bila ada memadahkan ikam tu gagah, ganteng, hanyar tempeleng. Kenapa? Itu fitnah. Ini orangnya baik. Sebelum dia meninggal berwasiat lawan ulun. "Om John, kalau ulun meninggal, bungkuslah dengan kain kapan, insya Allah," jar ulun. "Habis itu carilah kararas pisang, Bungkus dengan rapi, hanya masukkan ke dalam lubang. Jaku kenapa? Supaya malaikat jangan menanya, dikiranya gula habang. Mati kakak. Di antara manusia ini yang paling aneh. Ya. Terhitung hari ini timbangan lawan umur sama. Umurnya 28 tahun 12 hari. Ditimbang besokan tadi 28 tahun 14 on. Ini mendaki. Alhamdulillah. Iya. Kalau tadi Bapak Wakil Bupati berpantun, pantun dulu. Oh ya, bepantun. Ya. Pohonku ini dahannya satu. Ambil sebigi buat wadahnya. Di tahun ini mudahan ada jodohku. Ku cari cewek di kota Sangatta. Buah pinang, buah tiwadak. Ada kelakai si buah mangga. Ya. Kalau Anang bebini lamak, kaya tupai maigut nangka. Bila haus tolong minumi, panas banar di padang pasir. Biar halus diriku ini, banyak banar gadis yang naksir. Buah pinang, buah ketapi. Tinggi lagi si pohon langsat. Kalau Anang bebini tinggi, mencium pipi tacium pusat. Nyaman-nyamannya di kamar mandi, handak maambil sewadah banyu. Nyaman jua bakawan tinggi, kalau tembak patar pian badahulu. Kalau Anda pergi ke kakus, di sana ada si burung suit. Anang ini orangnya halus, jelas burungnya kaya lombok perawit. Belajar tulak ke masjid, baibadah, sujud dan wirid. Bujur halus lombok perawit, terasa padas sampai ke burit. Anjing sekalinya nini. Pian jua melajari. Buah pinang, buah kedondong. Ada mangga, pohon ketapi. Balaki Anang bibinian untung, kawa diulah gantungan kunci. Masuk dalam, dalam. Eh, aku tuh sipak kau. Jadi kita melihat Sangatta ini luar biasa majunya, itu adalah kebesaran pemerintah. Lihat langit, ini kebesaran Allah. Lihat sungai, indahnya kekuasaan Allah. Melihat ini, mungkin kutukan Allah. Baik, kita madihin. Halo. Selapis aja, selapis. Satu. Halo, halo. Terima kasih. Ulun tadi ngobrol dengan Pak Mahyeldi, Ketua DPR. Di antara seniman di Indonesia ini, ulunlah yang paling berbahagia. Karena orang rami kalau pemilihan legislatif itu berebut kursi. Kalau John Tralala pasti dapat dua kursi. Kursi madihin. Cek, lu. Satu, satu. Cek. Baik, kami akan bawakan satu kesenian daerah madihin. Ulun ditelepon Pak Jarsuni, Pak Ismo, ini aruh ganal, maka untuk menyeimbangkan paksa ulun bawa kawan halus. Madihin ini adalah merupakan juara dunia karena di dunia lain tidak ada. Insya Allah habis ini kami akan berangkat ke Cina, yaitu ke Kombeng. Langsung lagi ke daerah Muang Pai, yaitu Muara Muntai. Sebelum ulun madihin, ulun bacakan tata tertib pemadihinan. Apabila pemadihinan naik ke atas pentas, selanjutnya menyampaikan syair-syairnya, maka para penonton dilarang berkata-kata maupun berbuat sia-sia lainnya. Untuk itu, demi mengambil berkahnya menurut keyakinan kita masing-masing, marilah sama-sama kita bertepuk tangan. Tuhan berjanji kepada umatnya, apabila menyaksikan hiburan dengan rasa kebahagiaan, insya Allah tidak akan dikubur sebelum meninggal dunia. Gitu. Bom. Kalau baginda. Kalau penggidang raja di alawa. Assalamualaikum, ini saya sampaikan. Waalaikumsalam, saya beri jawaban. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Salawat dan salam mari kita tujukan kepada Nabi Muhammad, Nabi junjungan. Kita bersyukur hari ini kepada Tuhan, dipanjangkan umur, disehatkan badan. Bubuhan Banjar kita batemuan dalam acara pelantikan pengurus KBBKT, ketua umum yang berwajah ganteng, Haji Ijing yang berambut panjang, nang kaya satria ini baja hitam. Kita lihat beliau penampilan supaya meriah, ayo bertepuk tangan. Pada hari ini kita semua bersyukur di tempat ini kita telah berkumpul. Acara pelantikan pengurus KBBKT ini di Kutai Timur juga aruh ganal yang sangat tersohor karena dihadiri undangannya sampai ke luar negeri, sampai ke Malaysia, sampai ke Brunei, sampai ke Singapura. Apalagi orang Banjar, kita semua kompak ini pantang mundur. Dihadiri yang kita hormati oleh Bapak Gubernur, juga Wali Kota, juga Wakil Bupati. Tentunya meriah hari ini. Saya perkenalkan Hendra Wijaya, nama saya sendiri. Kalau di samping kiri Bapak John Tralala, orangnya ganteng sekali. Coba pian lihat pada siang ini, orangnya berwibawa mirip dengan Jokowi. Kalau sidin menyanyi nang kaya Ahmad Dhani. Kalau keseluruhan ini lebih antik lagi, mirip bintang sinetron tukang bubur naik haji. Naik haji. Aduh Hendra, anak yang kucintai. Sebagai orang Banjar, kata ketua Bapak Rianto Ramli, kita wajib nak ai menghormati. Dengan nang anum wajib menghargai, lawan nang tuha wajib menghormati. Lawan John Tralala ikam nak ai jangan wani. Bila ikam wani, pasti honor madihin siang ini kada aku bagi. Masalah honor ulun kada peduli. paduli. Sungguh mati ulun kada sakit hati, tapi ulun kada kawa dibohongi. Habis selesai nanti acara ini, Bapak Jarsuni lawan Bapak Edi lawan Bapak Ismu langsung ulun tamui. Bapak Ibu yang saya banggakan, acara aruh ganal yang kita adakan, juga pelantikan pengurus KBBKT Kutai Timur yang kita laksanakan, juga dihadiri yang ikut menyaksikan, yang kita hormati, yang kita banggakan, beliau Bapak Irianto Lamri sebagai Ketua KBBKT, juga pejabat gubernur tentunya di Kalimantan Utara yang berwajah ganteng, juga hadir wakil bupati, beliau Bapak Adiansyah Sulaiman, tapi sidin sudah kada kalihatan. Juga hadir Ketua DPRD Kutai Timur yang kita banggakan, beliau Bapak Mahyunadi, beliau ada di depan. Juga hadir Sekwilda Kutai Timur, Bapak Ismunandar, beliau ada di depan. Juga hadir tokoh masyarakat, tadi sudah diperkenalkan. Juga pengurus KBBKT se-Kalimantan Timur hari ini yang datang, yang kita hormati belum tadi dilantikan. Beliau Bapak Haji Ijing pakai kerajaan, juga hadir yang mewakili Kesultanan Banjar yang kita banggakan, beliau Bapak Pangeran Nur Yakin tadi sudah memberikan keris sebagai tanda kehormatan kepada bubuhan Banjar yang ada di Kutai Timur yang kita banggakan, serta banyak lagi Bapak Ibu yang lainnya. Karena kababanyakan ulun kada ingat ngarannya. Sebagai tanda gembira, tepuk tangan semua. Nyaman haja sampian batapuk tangan, kami di atas maka baliuran. Tangan singkal pinggang karikuban, nang jelas banar anak ai paluh kaluaran. Karena panitia kipas angin kada manyadiakan. Maaf haja ulun hanya bagagayaan. Syukur-syukur cepat diusahakan. Tapi kita madihin berdua, banyak banar penonton mangamera melihat John Tralala yang ganteng orangnya. Kata ibu di samping yang mangamera, John Tralala ganteng mirip Jackie Chan bintang Hong Kong Cina. Bapak John Tralala hari ini pina himung, banyak tertawa ini para penonton. Sidin ini bungas tapi bukan seperti bintang film dari Hong Kong, tapi bintang film Jepang mirip banar Doraemon. Wahai Hendra, anakku tersayang, dengan orang tua nak ai jangan melawan. John Tralala khusus bagi kamu termasuk pahlawan. Pahlawan bagaimana? Langsung Bapak jelaskan. Pahlawan sebelum ikam dilahirkan, aku dulu berjuang mati-matian. Lampu yang terang langsung ku padamkan. Dengan rasa sakit lutut Bapak gemetaran. Setelah 9 bulan hanyar terjadi ganjapan. Maka dari itu, wahai Ananda Hendra, sebagai anak jangan berani orang tua. Kalau bukan aku, pasti ikam nak ai kada lahir ke dunia. Wahai yang tercinta, Papa John Tralala, yang melahirkan saya itu bukanlah bapak, tapi yang melahirkan ibu saya tercinta. Tapi itu hasil kerja sama nak ai kami berdua. Walau ibu kamu yang melahirkannya, tapi aku juga yang jadi sponsornya. Bapak, Ibu, seluruh para undangan, ucapan selamat kita menyampaikan atas dilantiknya pengurus KBBKT di Kutai Timur sudah dilaksanakan. Ini membuktikan orang Banjar banyak di Kutai Timur juga ikut berperan dalam menunjang majunya pembangunan, juga meningkatkan hasil PAD, tentunya khusus di bidang ekonomi, bidang perdagangan. Orang Banjar itu banyak berperan, juga harus taat dengan perpajakan, baik pajak bumi atau pajak bangunan, pajak televisi atau pajak tontonan, pajak mobil atau kendaraan, tapi jangan dipungut pajak pamadihinan. Memang benar itu, memang betul. Orang Banjar banyak hidup ini di Kutai Timur. Sejahtera hidupnya, sangat makmur di bawah pimpinan Bapak Bupati, Bapak Isranur. Sekwildanya Bapak Ismunadi yang juga doktor. Kita tahu, wahai anak kita, orang Banjar banyak di Kutai Timur. Di pasaran banyak badagang baju, sampai badagang gula, itu pakakas dapur. Badagang iwak jua badagang sayur. Tapi nang banyak jadi tukang ojek sapida motor. Yang penting halal, kita jangan nganggur. Nasib manusia tidak dapat diukur. Seperti John Tralala sekarang tukang hibur. Siapa tahu nasib saya mujur, periode mendatang jadi bupati ini di Kutai Timur. Wahai yang tercinta, Bapak John Tralala, ingin jadi bupati tidak mudah tentunya, tapi ulun himung mendengar cita-cita Bapak. Lalu apa nanti itu jabatan saya? Jangan kuatir, anakku tersayang. Aku jadi bupati, ikam pasti ada jabatan. Langsung kuangkat jadi kapala bidang, kapala bagian penitipan kandaraan. Bapak John Tralala, seharusnya pian bapikir itu bukan jabatan, tapi jadi tukang parkir. Tapi Hendra, anak yang kucintai, kalau potongan oke hari ini, ikam kuangkat, kina di Sangkulirang kamu diangkat jadi RT. Walau jadi RT, ulun jua senang hati, juga membantu tugas pemerintah, itu sudah pasti. Kalau seumpama ada masyarakatnya mau bikin KTP, langsung ulun layani. Kalau seumpama aku yang bikin KTP, terus terang kada ulun bari. Apa alasannya ikam kada mambari? Bisa salah gunakan, dibawanya babini. Bapak Ibu undangan yang tercinta, bubuhan Banjar inilah khususnya. Kita tentu ingin hidup bahagia. Semuanya pasti ingin hidup sejahtera. Maka dari itu, hai Bapak John Tralala, ulun baisi ini cita-cita, ingin sekali jadi orang kaya. Kalau handak sugih ini handak kaya bubuhan Sangatta, ambil pulpen, ambil kertas, ku beri ilmunya. Silahkan catat, syaratnya ada tiga. Yang pertama, kita mengerjakan perintah Tuhan, menjauhi larangannya. Yang kedua, harus berbakti kepada kedua orang tua. Yang ketiga, ikam harus menabung sehari 300 juta. Tidak panjang kami bamadihinan, acara lawak malam ini kami tampilkan. Diundang kepada masyarakat barataan, kaset John Tralala yang mau juga di belakang disediakan. Kita bapantun sekali lagi, bertepuk tangan. Burung garuda itu lambang negara, burung tekukur terbang di angkasa. Pelantikan KBBKT Kutai Timur sudah acaranya, semakin sukses jalan programnya. Burung garuda memang lambang negara, kalau burung tekukur memang terbang di angkasa. Burung yang lain bebas terbang itu ke mana saja, tapi yang saya jaga burung Bapak John Tralala. Tapi pada hari ini ulun handak bertanya, masalah burung Bapak bisa menjawabnya. Kalau burung garuda itu lambang negara, kalau burung tekukur masih merdu suaranya, kalau burung beo burung bisa bicara, kalau burung John Tralala itu sedang-sedang saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bubuhan kulaan Banjar, pemirsa TV Banjar di mana pun berada, alhamdulillah pada siang hari ini kita berada di Sangatta dan bertemu dengan dangsanak kita Haji Ijing Lianor yang baru saja dilantik, dikukuhkan sebagai Ketua KBBKT Kalimantan Timur cabang Kutai Timur. Apa rasa gembira yang kami rasakan juga dirasakan oleh dangsanak? Alhamdulillah, kami ini izin berkat dukungannya warga bubuhan kita Banjar yang ada di Kutai Timur ini, kami izin dengan tanu lah sama Pak Haji ini nih. Nah, beliau ini ada 2 harian. Pak Haji ini, apa kira-kira harapan? Harapan Pak kita daripada awal semula komitmen kalau sukses acara ini, dan acara ini juga kita rencanakan 2 bulan sebelumnya, maka kami berkomitmen ini kami rasakan acara ini pulang tantangan, tantangan, dan berkat kekompakan, kita sukses acara ini lebih sukses ke depannya. Ya. Dan bubuhan kulaan Banjar TV di mana pun berada, bahwa Banjar itu ada di mana-mana dangsanaknya. Dan kami dari Banjar TV bersama Hasan Zainuddin sudah masuk sampai ke desa-desa di Malaysia, dan kami sudah membuat dokumentasi untuk itu. Ada 18 episode dari kami yang bisa menjadi referensi buat kulaan bubuhan di Sangatta, bahwa orang Banjar itu adalah orang-orang hebat. Dan di dalam perjalanan kami, kami menemukan ada yang sudah jadi gubernur, ada yang sudah jadi menteri, kepala kepolisian di Malaysia. Dan inilah bagian dari film yang kami liput di sepanjang Malaysia sampai kami terima sebagai referensi bahwa Banjar itu adalah bisa, bisa dan Banjar bisa. Banjar bisa. Siapakah nang pian hadang? Ini hanya pelantikan apa, KBB, nah, bubuhan. Nah, mungkin khususnya ke depan tuh seperti apa organisasi ini, Pak? Ya, pertama kita mengurusi bubuhan Banjar ini mulai kita berdiam di Bontang. Ya. Dulu 15 tahun yang lalu. Ya. Nah, orang ngarannya orang Banjar. Ya. Itu ada yang masih ada pohonnya, ya, di Kalsel, ya. kada jelas lagi. Ya, hilang. Nah, hilang. Nah. Karena kayak kami ini, ya, pedatuan tuh mungkin tahun 1800 itu sudah ada di Sangkulirang, di utaranya Sangatta ini. Jadi generasi berapa ini? Generasi beberapa juga sudah. Nah, tetapi ya, urang Banjar. Bahasa tetap bahasa Banjar. Bahasa tetap bahasa Banjar. Dan merasa masih orang Banjar. Tetap urang Banjar. Oh. Karena budaya itu kan diajarkan peninggian kita itu kan memang budaya Banjar. Iya. Nah, yang maka dari itu selama aku jadi ketua Banjar di Bontang, ya, kan banyak nih, ada yang datang Barabai, ya, ada yang datang Hulu Sungai, ya, olah organisasi Hulu Sungai. Ya. Jar kita kada apa-apa, itu kita datang kampung sana. Ya. Tapi yang penting, jar kita, bubuhan ikam yang ada di sini, ya, jangan merasa di perantauan. Oh. Nah, gitu. Walaupun ibaratnya di Bontang kah, walaupun di Sangatta kah, di Sangkulirang kah, di mana? Ini merasa kayak apa? Karena bagaimanapun ngarannya bumi Borneo. Ya. Ayo. Ya. Sebelum tahun 56 kan satu aja. Kalimantan. Kalimantan provinsi itu. Oh, kayak pulang kalau ya, sejarahnya lah. Kita balik pada sejarah. Ya. Hanya dibagi secara administrasi. Ya. Jadi di mana pun bumi dipijak di Pulau Borneo ini, ya, tanah bajunya tetap Banjar. Urang Banjar. Oh, bujur. Maka dengan bubuhannya di sini, jangan merasa kan kayak paguyuban lain, merasa perantau. Ini tanah ini tanah ikam jua. Ya, ya. Jadi wajar kalau orang Banjar itu membangun Kalimantan. Nah, ya kalau memang sudah sejarah dari dulu. Nah, jadi harapannya orang Banjar itu bisa lebih di depan untuk membangun ini pula. Nah, jangan sampai, ya, kita itu seolah-olah yang ada di sini perantau dari Kalsel. Jangan. Nah, pemirsa, jangan sampai orang ada di sini tuh merasa perantau dari Kalsel, masih padahal ini tanah ini tanah banyu sorang. Tanah banyu sorang. Nah. Waktu kemarin tuh, waktu pementasan Mamanda tuh, masyarakat tuh ngerti lah pesan-pesan yang sampai ke Mamanda tuh, masih tahu lah. Berdasarkan penampilan kita tadi malam ini, jadi masyarakat sini sangat antusias, Pak. Antusias lah. Nah, karena mereka juga sebahagian tidak mengerti, ya, apa itu Mamanda. Oh. Nah, apa itu Mamanda. Jadi kebetulan tadi malam karena juga ada kesempatan, nah, jadi seperti diketahui juga, Mamanda ini di bawah bimbingan, di bawah pembinaan, ya, Bapak Korwil kita, ya, Pak Ismunandar. Oh, Ismunandar. Nah, oh, gitu. Terus ke depannya kemungkinan tujuannya ini apa lagi untuk pembentukan organisasi ini, Pak? Di samping masalah itu, kita menginginkan, menghendaki, maksudnya, menghendaki bahwa orang-orang Banjar itu, selain yang jadi pejabat di eksekutif, ada juga yang di legislatif. Oh, ya. Nah, artinya kita bersama-sama membangun wilayah kita ini, ya, bersama-sama dengan, ya, komponen masyarakat lain. Oh, gitu, ya, ya, ya. Oh, gitu. Jadi agar ke depannya orang Banjar itu diakui, Pak. Oh, artinya, nah, artinya orang Banjar tuh kita bisa berpartisipasi membangun Sangatta, ya. Khususnya Sangatta, Pak. Ya, Sangatta lah. Nah, khususnya Kalimantan Timur. Nah, kami mengucapkan terima kasih banyak, himung banar, artinya bubuhan kada kami sangka-sangka kira-kira nih acara kami kayak ini support beberataan, apalagi dengan kedatangan TV, Banjar TV, luar biasa, lengkaplah sudah acara ini. Artinya kontribusi TV Banjar yang kami mungkin ada pihak lain yang mendengar, lalu tanpa respon sekali cepat ke sini bubuhan TV Banjar ini untuk mudah-mudahan bisa dieksposkan ke TV nasional. Harapan kami, artinya bubuhan kami di sini berangkat mufakat dan bisa untuk maju sehingga bisa untuk mengisi pembangunan di Sangatta Kutai Timur ini. Oke, oke. Ini sekali lagi mengucapkan terima kasih banyak, TV Banjar luar biasa. siaran kami ini, mudah-mudahan ini bisa memberi inspirasi kepada seluruh warga Banjar di mana pun berada, bahwa kita adalah satu komunitas yang selalu berusaha menjaga kerukunan, silaturahmi di antara kita, dan berbuat banyak untuk umat manusia di mana pun orang Banjar berada. Muhammad Ari Hasan Jainuddin, Ropi dari Sangatta, Kalimantan Timur. Lawas jua hati batagur, amun aku kada tadangar, ku marasa hati dandaman, karindangan wan urang subarang, rancak liwat baisukan, kamarian basambung malam, amun kada taucapkan, rasa hati karindangan. Saban malam selalu tabayang, bayangannya kada pang hilang. Nang kaya apa supaya nyaman, bantal guling ku ulah kawan. Kuat diharap tilantang pulang, amun mata kada tapajam, bamalaman kada taguring, karindangan si rambut panjang. Tarik, Bang. Aduh, uma abah, aduh. Ulun takutan, ulun takutan, kalu pang kena, kalu pang inya diambil urang. Asik. Aduh, uma abah, aduh. Coba lakasi, coba lakasi, ditampali, kalu pang kena dahulu urang. Ulun kada tahan lagi, ulun kada sabar lagi. Kalu pang kena, kalu pang kena, inya kalahi. Saban malam selalu tabayang, ku galisah di kaguringan. Nang kaya apa supaya nyaman, bantal guling ku ulah kawan. Kuat diharap tilantang pulang, amun mata kada tapajam, bamalaman kada taguring, kaingatan si rambut panjang. Asik. Ah, goyang lagi, yuk. Mantap. Yuk. Hei, ha. Asik. Aduh, uma abah, aduh. Ulun takutan, ulun takutan, kalu pang inya, kalu pang inya diambil urang. Asik. Aduh, uma abah, aduh. Coba lakasi, coba lakasi, ditampai, kalu pang kena dahulu urang. Ulun kada sabar lagi, ulun kada sabar lagi. Kalu pang kena, kalu pang kena, inya kalahi. Saban malam selalu tabayang, ku galisah di kaguringan. Nang kaya apa supaya nyaman? Bantal guling kuulah kawan. Buat tiarap silapkan pulang. Amun mata kada tapajam, bamalaman kada taguring. Kaingatan si rambut panjang, kaingatan si rambut panjang. Kaingatan.